Haa leengítx̲ sateeyí. Aadé haa éad diltooyá. Wujáa awudané. Wujisx̲án. Ch'ultakadát ayakg̲ahéi k̲udzitee yu.áa haa éad diltoo. Yéi áwé gunalchéesh. Hín táanax̲ x̲aat dax̲ du aadé aa. Xoots. Has du yakg̲ahéi k̲udzitee ch'a haa yáx̲. Tlél k̲aa x̲aayaysáx̲aa. Has du yáa ayagayné. Ax̲oo aa áwé k̲aa x̲éede. Haa sh kalneegí tóokʼ atiwáasá. Has du yeené jiwanéi. Yadak'áts'k'u áa ák'táatsín. At k'aan aaní. Has atk'aan du tlaa du eesh. X̲aat héene ax̲ k̲aadaa. Aa shkoolyát ak'táatsín. Awsiteena x̲aat at taan. Yaa nalwán. Adu jixíi kawlitsáx̲. Ax̲aanashíxi tukéi waa at k̲oo. Haa tuini k̲adutliátk. Haa kuháin. Yaa kixoogut qun. Yawdawaax̲aa. Tuwaqsiniklach'aayax̲ liingitawa. Tlél awuskuwaasá yaa atnanein. Goosí du tlaa goosí du eesh. K̲únáx̲ teesh tukaadéyaanakut. Akal yaan atxuatin k̲oo. At yatk'ish tujeedaat shatlikh'é. Tlaak k̲únáx̲ tadiki ash nashníkw. Teesh. Taak'iitide yaa k̲ugahaa yaa. Stushaati haane iqayaussiq. Yaaktu iingaxtataan ak'taatsiin. K̲aa tukax̲sakihíni there. Gunalchéesh. Taak iti. Sakat adudoachun. K'denyandea qukkanni'aa aqtaachiinxandu akatya shaadihan. Nildiya gartuuxaa. Atiatuuxeena yahin. Yikqisatiin itla xaataak eijena. Tutayiinik qiinnuuk. Kaqqillaatiin. Yaak'uya ikuqsaatiin. Kikqa'iik itla. K'iqahat kaitan. Hexaateexat yallaatin. Ittukiqna. Ikkutude itaatlak. Istaasatuuqqiinnuk. Ayaqaat yoqaa tutuus atayinaa Keuaik k'iqahat kaishat hexaateexat yallaatin. Aatishikawdawajaexat tukiiqat katuudautiitlak. Tullaqassayatauda aakhitjarraat. Kaaqasaqqaggaasiat tlaatjarraat. Kiuaik. Axiitk'issaytaassailaktaatiiniaq qaat. Astu icht'istaiłiukawuji. Ja. Atqaan hiti takkat. Taaqigit. K'tein takkaratsa k'atkika. Qaat'aakatatus taantikhiya. Qwaqkaaidawa uet'a akatasastaanakhaat. Takatya q'ueaduwaat wasaat kaqanni. Taatsit-kawsaana tiaqakkahaautuwa aqaa. Isk'asaani aakil'a. Ak'taatsiinaayaadahu qertiudallihaa. Hayuqatangiq tullayiiqia. Ak'taatsiinaadi kaassuuyeeq. Qu'xut iski tuuniik. Yuqatangiq tullayiiq. Kik the Chochatin. Clarence Jackson the Tlana na. Peter Jack. Tuyaga atkhayausi qochan gundaq. Aqa kochlinik aqtaatsin. Our family is achsikha. Go akshe. Ya an gunda khassati haya khu ayilqina. Qatukaqsakahiinit yijiudutli hayaqiiji qawdaa. So the way we use some of these stories.